Tere! Ja tere tulemast meie hubasesse mateklubisse, et just selline nimi võiks meie tänasel kohtumisel või kogunemisel siin laua ümber olla, sest kõik need asjad siin laual, kõik kannavad ühte ja sama nime, mate. Ja nendest räägivad minu kaaslased täna mate maailma esindajad Leida ja Tanel. Tere! Tere, tere! Tere! Te olete kõik terve selle komplekti kaasa toonud ja ma saan aru, et need kujutavad endast seda teada-tuntud jooki, teejooki, võibolla on mul vale, kui ma ütlen teada-tuntud, et natuke teatakse ja natuke ei teata. Mille nimi on mate? No, Lõuna-Ameerikas on ta kindlasti väga tuntud. Euroopas natukene vähem, aga tegelikult tuntakse siin ka juba päris palju. Kui ma lähen kohvikusse, siis nii mõnelgi pool ma võin endale tellida matet. Ja olen tunnistama, et olen ühe korra vähemalt tellinud. On võimalik, aga kahjuks ei saa Eestis veel enamikes kohvikutes tellida teda niimoodi nagu Argentiinas ja Süürias seda juuakse. Küll aga on tegelikult Eestis üks kohvik, kus saab. See on Orissaares, Soneburgi restoran kohvik. Seal saab ilusti tellida. Teil on seal selle kohvikuga eraldi sidemed ka? Jaa, nemad meie matet pakuvad. Ja siis tegelikult on üks kohvik veel Rakveres. On laiatänava, ei vabandust, pikatänava kiriku kohvik on ka, kus pakutakse matet. Samas ma pean tunnistama, et me ei ole siin mitte sellepärast, et lihtsalt rääkida ühest, teisest, kolmandast, neljandast pakist erinevast sordist matest, vaid sellepärast, et te olete lausa mate asjatundjad. Et mate maailm on teie oma ettevõtmise ühine nimi. Ja enne kui see mate maailm siin loodi, olid teist saanud juba tõelised mate fännid või fanaatikud või on see uskumus lausa? Kuidas seda nimetada? No, kas kohvi joomine on uskumus? Kohvi joomine on harjumus ja teinekord isegi öeldakse halb harjumus. Või? Arstid ütlevad, et mate joomine on hea harjumus. No kohvi joomine ma tegin kindlasti liikunud kohvi tootjatele, et ta ei ole halb harjumus, aga väike sõltuvus on selle joogiga seotud küll. Minul oligi see, et mul hakkas mate, tuli sellepärast peale, et ma enam kohvi ei jaksanud juua, kuna mul magu ei kannatanud, kuna ma lihtsalt jõin kogu kohvi. Ja siis ühel hetkel ikka kas see siis ongi, kõrvetab seest või no, viib vedeliku välja ja siis ma kogemata kombel sattusingi selle mate juurde. Ja pärast seda hakkasingi matet jooma. Mis ei tähenda, et ma nüüd kohvi üldse ei joo. Ikka joon, kohvi on väga hea asi, aga matet saab juua suurtes kogustes. Kohvi ühel hetkel hakkab natukene juba, kõrvus hakkab kohisema ja välja juua. Ja mida see mate endaga kaasa toob, seda on võimalik lugeda meie selja tagalt asuva rippuvalt plakatilt. Aga sellest kõigest me räägime samas, et Tanel, sa ütlesid, et kogemata sattusid mate peale, et kuidas see kogemata siis oli. Mina olen ka kogemata ühes kohvikus selle peale sattunud ja ma ei osanud sellega midagi teha. Ta oli omapärasem maitsega tee, millest ma midagi ei teadnud. Puht juuslikult ja pool kogemata ühe seltskonnaga sattusime Süüriasse. Ja vaatasime, et Süürias juuakse mingit imeliku jooki. Pisikesed, no, klaasikesed, kus on kõrs püsti sees ja selline samasugune linnu toidu sarnane puru on seal klaasis. Ja kohalikud joovad ja valavad siis vett peale sellistest kannadest. Läksime juurde, küsisime, mis see on. Ah jah, täpsuseks, et see Süürias keik oli aastal 2007, siis kui seal oli veel rahulik, kui veel kodusõda polnud. Läksime, proovisime. Ja huvitav. Proovisime teinegi kord ja kolmaski kord ja hakkas meeldima. Ossime paar pakki kaasa ja niimoodi ta edasi arenes, sest Süüri on lihtsalt üks kõige suurem mate importija maailmas. Mate kasvab ainult Lõuna-Ameerikas ja siis Süüri on see, on kõige suurem maa, eks ju? Jaa, kõige rohkem. Kõige rohkem importijad, jah, kogusesed. Aga mis seal siis oli sellest imelikku või huvitavat, nagu sa ütlesid? No huvitav oli see, et peale seda mate joomist sellel öösel võis pidutseda päris kaua. Hommikul ei olnud üldse paha ja kui me hommikul siis jälle uuesti jõime, siis oli märksed ja reipad ja väga hea oli olla. Nagu ikkagi tugevalt ergastav. Ergastav, jah. Ja no, tal on vererõhku stabiliseeriv toime. Minul oli tollal väga madal vererõhk, sest ma olin ka samamoodi, et kohvi ei kannatanud juua ja olin umbes pool aastat teed joonud, aga tee teadagi ei ole nii kange, et seda vererõhku tõstaks nii palju kui vaja. Ja siis ütleme nii, et ma kohe tundsin, kuidas rõhk tõuseb ja hea on olla. No, siin on üht-teist veel kirjas, et see vähendab väsimust, tervislik aseaine kohvile, millest ma olen rääkinud, võtab ära nälja tunde, et see on nüüd küll selline hüüdlause, mis ilmselt väga paljudel inimestel
tähelepanu teritab, eriti naistel. Ja, kas üles... on siis nii või? On küll. On tõesti näiteks, minul on sageli töö juures väga intensiivsed perioodid, lihtsalt ei ole aega sööma minna. Isegi vaatamata sellele, et meil 5 korda nädalas tuuakse söök tööle kohale. Ja siis, kui ka nälg hakkab silmanägemist ära võtma, siis lähed võtad ühe, teed värske matte ja jood seda paar tõmmist ja unustad nälja ära küll. No, Tane Valla, püüda nüüd korda, et kuidas võibolla räägime nüüd sellest valmistamisest ka, et jood natuke pealt ära ja valad jälle juurde või kuidas? No tegelikult on mõistlik juua ta lõpuni ära ja siis jätta seisma ja siis saad hiljem veel kallata ja seda võid tegelikult terve päev otsa juua. No mina olen nüüd seda päris pikalt juba joonud ja nüüd siin on, ma ei tea, kas on näha, et osa matet on siia alla vajunud, osa on veel üleval. Et tegelikult hetkel mul on mate joomine poole peal. Et kui ma siia veel umbes 3 korda seda vett kallan, siis kõik see mate vajub alla ja siis on tegelikult mate ära joodud. Ja, et selline purve tähendab, et mulle on veel päris palju vaja juua, kuna minu mate on enam-vähem kõik üleval. Ja seda jah, võib päev otsa juua üle öö, ei ole mõtet seisma jätta, et siis ta läheb nagu hapnema ja need ained ei ole head. Ja. Ja see ei ole toru, millest me joome, vaid see on selline sõelaga kõrs. Kui me Süürias esimest korda seda nägime ka, siis millegi pärast mina kujutsin ka ette, et nad joovad torust seda. Mõtsin, et nagu kõrs, meie tavaline tuli natukene meelde see, et mõtsin, et see on midagi väga kahtlast, et kui nad seal niimoodi torust imevad. Aga siis pärast selgus jah, et see on selline sõel, et see puru ei tuleks. Eks ta nagu imelik välja küll, kui on sellised tõmmud verd poisid, istuvad laua taga ja welcome my friend! Ja siis pakuvad sulle sellisest kahtlase välimusega topsi, kus on kõrs püsti sees. Aga selgus, et tegemist on teitsa tavalise... Välimus on tõesti ime. Ütleme esimese hooga selline, et kui me teeme ravimteesid või sellised tõmmiseid, siis tavaliselt me kurname selle ära. Me oleme harjunud puhas läbipaistev teatud sellise pruunika värvusega jook ja ongi tee. Aga siin sellist kurnamist üldse ei kasutata või? Kurnamiseks on meil see sõel siin. See on nüüd joomsele, aga ma mõtlen just, et ma võiksin võtta selle tassi siit. Ja siis joon kohe nagu päris... Tavalise välja nägeb. No tegelikult võib teda teha vabalt ka presskannus. Võib teha teda kuumalt presskannus, aga võib ka teha külmalt. Ja siis on tema nimi Terere. Terere? Terere. Ja siin on meil praegu tegelikult mõni aastal on see pandud tõmbama. Kui kaua see on külm vesi siin? Külma veega ta peab kauem tõmbama. Et kui ta sooja veega tõmbab mingi 2-3 minutit ja kui üle 4 minuti juba tõmbab, siis ta muutub rahustavaks. Siis külmaveega on mingi veerand tundi, pool tundi. Mina olen tavaliselt teinud nii, et lähen trenni, jätan tõmbama, tagasi tulles vajutan alla ja siis jood ära on päris korralik jõujook. Me küll rääkisime, kuidas me sattusime mate juurde, aga me vist pole veel rääkinud, mis asi see täpselt on selline. Vaata, me oleme jõudnud natuke rääkida, mida ta teeb. No, et ta on teejook. Teejook. On ta tee? Mina tahaks teda nimetada teeks, kuigi minul on vastu vajandud, et see ei ole üldse tee, et tal on hoopis teisest taimest on ta pärit. Õigem on tema kohta ütelda jook. Jook. Jah. No tegelikult võib teda öelda tee, kui me ütleme piparmündi joogi kohta ja kõikide ravimtaimede joogi kohta ka ju tee. Et tee on saanud eesti keeles selle leotise sünonimiks. Tõmmise sünonimiks. Et selles mõttes ta on tee, aga taimena on ta teest väga kaugel, et nad ei ole absoluutselt sugulased. Et tegelikult see yerba mate on Ilex paraguensis, on tema ladinakeelne nimi taim ja tema on sugulane siis Ilexite suguvõsast. Ja Ilex on näiteks jõulutaim, mida Euroopas kasutatakse punased marjad ja siis sakilised lehed, et kardinate ja nende peal. Ja ka ilusate õitega magnooliad, mis praegu Euroopas lahti lähevad. See on ka sellest samast suguvõsast. Nii, magnoolia sugulased siis. Ja tema lehed on natuke sellised paksud. Et kui teelehed on sellised õrnad, siis need on vastupidi paksud. Meie näeme siin küll juba, kuidas ta on kuivatatud ja kuidas ta on valmisnud praegu lausa pakendatud. Ja. Aga et mis ta on ja kuidas ta mõjub? Me oleme siin jõudnud selleni, et võtab ära 4 tunde ja nüüd järgmised üleskutsed. Parandab seedimist, stimuleerib aine vahetust. Nii arstid väidavad, jah? Ja tugevdab närvisüsteemi ja üldse igati pidi kasulik. Ajab antijooksida ette kehast välja, jah? Mitte välja võib top sisse. Top sisse, anti. Võid, anti. Puhastab ja. Ikka. Ja puhastab, jah. Jah. Antioksidant puhastavad. Ja eks ta mõjub tervisele hästi küll. No te olete nüüd kasutanud seda... Mina ennast halvasti ei tunne. 6 aastat. 6 aastat.
Mattemaailm ise on 3 aasta vanune, aga enne seda jah, peaaegu, et 2,5 aastat jah, enne olime joonud, kui me Mattemaailma asutasime. Ja kui me alustasime sellest, et ta ei ole kohvi, aga kas kohvi on hea või halb jook, et kohvi tekitab sõltuvust, siis ma võin teie puhul öelda, et ka mate tekitab sõltuvust või? Ei tekita. Kas ma võin öelda, tähendab? Ei, vist ei või, sellepärast, et no, kuna see mate joomine ei ole nii lihtne, siis tegelikult reisidel, no me ei ole veel nii arenenud, et me nagu argentiinlased, et meil on kogu aeg termoskotis ja et meil on igal pool tänavatel mate, või need veeautomaadid. Argentiinas on automaadid, kus sa saad 70 graadist vett. Mattel on mida oluline, et sa ei tohi keevat vett peale panna, siis kõik need ained, need head ained kaovad. Et meil seda võimalust ei ole, et siis tavaliselt reisidel sa ei joo matet, sest et sa ei saa seda kuskit. Ja, kas siis on? Sõltub maast, eks? No sõltub maast, jah. Aga noh, sageli ei saa. Ja pean tunnistama, et ma olen ikka nädalaid ilma olnud ja ei ole seda värinat tekinud, et nagu kohviga, et tahaks. Ja vererõhk on ikka normaalne. Ja kuidas selle Argentiinaga on siis? Et need inimesed, argentiinlased käivad tänaval ringi, tulevad töölt, lähevad tööle ja neil on siis kaasas või joovad kuidagi. Jaa, neil on spetsiaalse... Oma elurütmist lihtsalt vahepeal võetakse matet. Jaa, neil on siuke... Kui mina veel kontoritöötaja olin, siis minul oli arvuti kõrval kogu aeg kannukene ja matepakk ja siis võtsin jälle kuuma vett köögist ja tegin endale valmis. Ja küll kolleegid imestasid, pärast enam imestanud, vaid tulid juurde ja küsisid minu käest ka. Ja ma arvan, et sellist inimesi on päris mitmeid, kellel see mate on kõrval ja tõesti see sama reaktsioon, et mis imelik asi see on, mida sa jood. Kannatoiduks. Ja proovid esimese hooga ära ja ei oska midagi öelda selle maitse kohta. Et mis me maitse kohta võime öelda? Mõrkes või kuidas? Maitse on suhteliselt neutraalne. No tegelikult olgem ausad, kui sa kohvi esimest korda jood. Ka kibeda võitu. On kibeda võitu ja ma mäletan lapsepõlves, no ikka ei saanud aru, miks see ema seda kogu aeg joob. Ja minu vend näiteks ei saanud üldse aru, ta isegi oli vahepeal kuri ja pani emale soola kohvi sisse, et, no, et ta ei jooks seda, et see tundus selline jube jook. Aga siis suhkru ja koorega ja siis tundus juba päris hea. Ja tegelikult on mantega ka nii, et sa ei pea kohe alguses seda edasi jõudnu puhast matet jooma, et on võimalik ju müntidega matet näiteks, mis on täiesti mündidee maitsega, seal servas meil kolm. See valge pakk. Valge ja roheline. Valge pakk ja roheline pakk. Mm-hmm. Siin on isegi, jah, ta oli see, ma juba tundsin, kujutsin ette, et ma tunnen mündilõhna. Võib-olla läbi paperi. Ja on võimalik panna sinna sisse suhkurt ja tegelikult on ka mate latte olemas. Nii, jah, et saab ka piimaga juua. Ja siis loomulikult siitruun. Kui ma selle piima panen, kas siis on ka samamoodi või siis on ta ikka juba kurnatud? Siis tuleb ikka kurnatud teha, jah. Et meie kodulehel on mate latte retsept ka olemas ja õpetus, kuidas seda teha. Kuidas inimesed on selle mate vastu võtnud, et te ju müüte, teie poole pöördutakse, et ostavad, annavad vastu ka ja... No meil on oma see põhiklientuur on tekkinud ja tulevad tagasi, sest ega mujalt odavamalt ei saa kui meie käest. See odavus oligi, nagu ma aru sain, teie puhul üks põhjus, miks te hakkasite seda sisse tooma. Jah. Et olles 2,5 aastat ise seda tarbinud, on mate selline üldine hinnaklass meil üsna kõrge. Meil on jah, tavalistes tee- ja kohvipoodides on ta päris kõrge, ikka 3-4 korda kõrgem kui Euroopas mujal ja 10 korda kõrgem kui Argentiinas. Ja tõesti jah, see oligi põhjus, miks me seda maale ise tooma hakkasime, et oma põhitöö kõrvalt, et see ei ole meie peamine töö. Sest teda tuleb päris palju panna ja kulub see ka päris palju, et palju rohkem kui kohvi. Kui palju teil siis kulub? No minul kulub 6, 1 kilo. 1 kilo, siin on meil pool kilo. Kaks sellist pakke siis, jah? Jah, umbes, jah. No, no, sõige ka... kohvi joo ja tal läheb enam vähem, noh, kohvi ei joo küll päev läbi. Ja. Kuigi mõned... Aga no juht ongi kohvid, sa teed kohvid pead tegema mitu korda päevas ja siis noh, põhimõtteliselt teelt ja võibolla päevane see puru kogus on kohviga isegi sama, mis matega, et noh, meie joome pool päeva seda sama ühte matet. Aga tuntusest rääkides, et minu põhitöökohal juhtus niimoodi, kuna meie kolleegid käivad Argentiinas ja Paraguais tööreisidel, siis tekis neid matejoojaid päris palju ja tänu sellele ka, et mina seda müüsin. Et nüüd on Regio näiteks on ainuke firma teadaolevalt Eestis, kellel on lisaks tasuta kohvile ja teele, on ka tasuta mate töötajatele.
ja seda juuakse siis samamoodi nagu Tanel selle puruga kõrre. Ja kõrrega. Ja, ja. Mm-hmm. Aga topsideks on üldjuhul, no meil on küll päris paljudel on kas siis sealt reisilt toodud sellised aga sellise kujuga natuke. Ja paljud joovad ka tavalisest kruusist, aga mis on kruusi ja siis sellise kujuga topsi nii-öelda vahe või eelis, kui kruusist joovad, kruus on ülevalt lai. Ja alguses on see mate peal ja ta ei ole veega läbi imbunud ja siis, kui sa hakkad teda arvuti juures jooma, siis vahel ikka valel ajal hingad. Ja siis see puru lendab sinna klaviatuuri peale, aga kui ta on sellise kujuga, siis ta kuidagi on vähem tõenäosust, et sa selleselt välja hingad. Kõige need, jah, need kujud on ilmselt juba enne klaviatuuride leiutamist sellised. On. Seal on ka võibolla see, et lihtsalt niisama sinugi peale läheb, kui ma hingan. Jah, no just. aga nende, kui inimene või mina näiteks ostan selle, siis põhimõtteliselt ma tahan ka seda komplekti, et ega seda ka vist kusagilt mõelda ei saa kui teie käest või kust Eestis. Kust juua, millega juua? Saab ikka tee poodides, on müügil need kõrred ja matekõrred ja siis ka need pudelkõrvitsast tehtud kalepassid. Ja isegi olen näinud neid puust, see on Paraguais toodud meile kingituseks, see on puust valmistatud ja nahaga üle löödud. Ja siis ka kõrsi erinevaid on tegelikult müügil. Ja meie topse müüakse Tallinna kaubamajas näiteks on need savist ja klaasist ja siis kõrred. Eestis tehtud. Need on kusjuures Eestis tehtud. Ja, see on Järvakandi klaasitehase, see Eero Vaikre ja see on Võrus keraamika. Ja. Meil on siin laua peal ka sidrun, mis käib ikka igasuguse teejoogi juurde, laim ja veel kreip. Et ei tulnud see sõna meelda. Samas ma tahtsin öelda, et matega seoses mina olin kuulnud mitte ainult kreip, vaid et siin peab kohal olema ka kõrvits. On nii või? Ja kõrvits. Tehakse kuidagi kõrvitsaga matet või? Ei, see on pudelkõrvits, see on teine taim. Kõrvitsast tehakse seal koha peal selliseid kalepasse. See on katsus, see on nagu kuivatatud nagu kõrvitsa korg, koorest. Ja, koor või kork või, ja, aga mõnus. Ja. Et selle sees peaks tõmbama tegelikult, jah? Ja võib tõmmata, jah. Mm-hmm. Et see arusaam, et ainult kõrvitsa sees mate on õige maitsega, on tegelikult vale, sest et koha peal ikka juuakse ka hõbepeekritest ja klaasist topsides. Ja seal, igal pool. Ja, et see on üks päris vane. Mitmed ütlevad, et noh, sellest joovad need, kellel hõbepeekrit pole. Aga see on ka siis mate variant ikka. Jah, on. Ja. Aga selle üleval pidamine ja mitte hallitama laskmine on päris suur töö. Mm-hmm. Et selle eest hoolitsada, kogu kuivatada, õhutada. Aga see kreip on meil sellepärast, et... Kreip... Vahepeal me tegime niimoodi, et lõikasime kreibil pealt selle, siis on nagu selle katuse maa, sõime seest lusikaga tühjaks ja tegime matte kreibi sisse. Juke, ja lõimegi sealt seest, jah? Ja jõimegi ja ennem tuli muidugi korralikult tühjaks süüa ja siis pärast jood ja siis käid, näiteks mina käisin mööda linna ringi. Vahepeal termos oli kaenlal, see oli käes ja jõin. Ja küll oli hea kreibi maitseline mate. Aga üksid suuri kreipe meie kaubandusvõrkudes ei ole alati saada. Mm-hmm. Et selles mõttes peab alati peale passima. Et see kreip on teil igaks üks kodus ikka ka olemas, jah? No kui on hooaeg. Ega hurmaad ka alati kätte ei saa. No. Juur villab. Ja sellegi kreibiga joomisel on selles mõttes hea, kui ma siin enne ütlesin, et reisil on raske juua, sest üks keeruline teema ongi see, et kui sul saab see mate otsa, siis kuhu sa selle puru paned või kui sa vahepeal juua ei taha, siis on see, noh, see puru võib siit topsist välja minna. Aga kreibiga on lihtsalt see asi, et siis sa saad koos selle puruga selle ära visata, sul ei ole kahju temast. Et siis on ja utiliseerida seda puru. No teie tarbite väga palju seda sama matet. Teie sõbrad ka, ma võtan, et on see, päris suur sõpruskond. On selline klubi juba tekinud? No, on. Et saate kokku ja kõigil on mate kaases või pakute või keegi pakub või? No keegi läheb kellelegi küll. Ja. Ja. On küll, jah. Ja kuidas see rituaal siis välja on valmistamine kõik? Et ei ole lihtsalt, et panin vee peale. No meil on tea, valdavalt on see süüria versioon. Meil on see, et iga üks on oma selle topsiga. Tassiga ja juristab seal. Et me ei ole seda sükkest. Valad ikka peale lihtsalt vee. Ja kui, me ei ole sellest rääkinud, kui palju ma selle tassi sisse seda matet siis panen?
Äkki ma siis juba näitan, kuidas see asi käib. Võib-olla klaasiste selle sees, võtta sinu klaas. Võtame siis selle... See on läbipaistu. Jah, läbipaistu. Siis algab see tee tegemine... Oi, see on küll suur klaas. On, see on küll suur, aga las ta olla. Aga sa väiksemat jõuva? Matte jaoks. Siin on väiksemat ka. Ja see topsi suurusega on see, et kui sa tead, et sa jood pool päeva, siis on mõistlik teha ta suuremasse. Aga kui sa tead, et on vähe aega juua, siis ongi mõistlik teha väiksemasse topsi, panna vähem matet, siis ta saab rutem otsa. Ta ei ole nii nagu kohviga, et tahaks hästi suurt kruusitäit ja siis joon ära. See tarbimine on väiksemates kogustes saad selle. Ja sest sa pead korraga ta ära jooma ja sa ei suuda suurt kruusitäit ja kohvi ka sa ei joo kulinal korraga ära, vaid sa jood jupikaupa. Aga matet, nagu minul nüüd on jäänud siin jutukäigus seisma, et ei ole tegelikult mõtet teda niimoodi pikalt seisma jätta, et siis tal tõmbab liiga ära. Ja nüüd algab see. Valmistamise juures on oluline, millest see matte koosneb. Matte koosneb, kui seal võetakse see saagi koristus käib. Siis võetakse maha kogu see lehed koos rootsudega ja ahvatatakse läbi ja siis veel kuivatatakse. Ja võibolla, kui me sinna kaamerasse näitame, siis äkki isegi... Jätame ära. Läheb olemine. Sellised nagu puru. Nagu puru, kus on läbi isegi lehed, leherootsud ja tol. Aga kuna me seda kõike sisse jahmi võid võtame läbi sõela, siis see sodi meile... kõhtu ei jõua, nii et selles mõttes ei tasu üldse. Aga sellest tolmust ja kõigest sest sodist saabki selle matte kokku. Tegelikult ta meenutab isegi lõhna või kuidagi mingit meie mõnda sellist ravinteed. Mina olen... Mugese ja raudse. Mina olen spetsiaalne. Kauge selline meenutus on, aga selline... Küsimus oli, kui palju panna. Mina, kes ma juba, minu organism on harjunud selle joogiga, siis mina harilikult panen... Mis see ilus? 2/5. On jah, tolma välja. 2/5, aga 1/3 on... 1/3, jah. Täitsa paras, sest ta ju paisub ka. Koha peal nad panevad ikka palju rohkem, aga tasu alguses kohe väga kanget teha. Võtame siis eest seal need ära ja siis vesi peale, jah? Ja nüüd... Ta siis koosneb lehtedest, rootsudest ja tolmust. Praegu ta on siin kõik läbi segi. Selleks, et ta seda sõel ära jumistaks sealt põhjas, kui vett peale valada, siis tasub teha väike trikikene niimoodi, et see jämedamad lehed vajuksid allapoole ja tolm ja peenem puru tõuseks ülespoole. Ja selleks on siis väike trikk, mis tegelikult on puhas füüsika, et tuleb panna siia peale. Sellepärast on ka hea, et on selline... Väiksem. Mahub peale. Ja siis panna tagupidi nüüd raputada. Ja siis selle raputamise käigus see tolm vajub minu peopesa poole ja suuremad need roikad tõusevad üles poole. Ja nüüd rahulikult keeran alti. Nüüd on näha siin... Tolmune käsi. Ja siis selle tolm vajus alla poole. Nüüd ma võtan siit jahedamat vett natuke panen siia peale külje pealt niimoodi. Nüüd see vesi nõrgub alla ja matte tõuseb üles ja nüüd ta settib läbi või liguneb läbi natuke need matte alumised kihid, et siis nüüd ka harjub selle veega. Seni kuni ta siis harjub, ma panen talle veel sisse selle sõelaga kõrre, lükkan siit sisse niimoodi, põmps. Ja nüüd ta, kuidas see ilus termin on? Postengib. See on... Ja siis pannakse veel vett peale, jah? Jah, panin külma vee, nüüd ta harjub selle veega, siis tuleb panna meil õige vesi. Selleks meil on olemas selline kannukene, kus saab sättida temperatuuri 80 graadi. Sest matet ei saa juua keeva veega, kuna sellega esiteks kõrvetab lihtsalt oma suu ära. Metallkõrrest ei saa juua. Metallkõrrest, jah. See oleks nagu juba enese miinamine ja teiseks kasulikud ained vist. Lähevad korsnasse koos selle kuuma veega. No, siis ei tasu. Ja tegelikult ka maitse. No, samamoodi nagu tavalise teega, et kui sa ikka 100 graadise vee rohelisele teele peale paned, siis saad mõruda vedeliku. Aga kui sa paned sinna 90, siis tuleb päris hea maitse. Teisest küljest, ega see maitse meenutab ikka midagi mõrudat on selles mõttes olemas ju. No, väike mõrkes, jah. Väike mõrkes. Jah. Ja selle peale... Mis? Oota, ma panen vett.
tavalisse teesse pannakse suhkrut siia see, sellesse jooki suhkrut ei. Võib panna. Võib. Argentiinas joovad nad päris palju seda suhkruga et ja lastele ikka alati seal pannakse suhkurt. Aga meil, meie konsultant Anneli Talvik, kes on perearst, ütles, et tegelikult lastele nagu kohvigi väga, kui nad ei ole arjunud, ei soovitata, sest et see võib tekitada hüperaktiivsust ja sellist noh, liikselt. Aga et muidu jah, suhkruga võib juua küll. Suhkruga? Ja siis loomulikult ka laim või sidrun juurde, jah? Jah, seda võib pigistada. Sinna lihtsalt peale pigistada, jah. Teie kumbki praegu enda teesse või sellesse matesse ei ole pannud? Ei ole pannud, jah. Ja siis kui vesi, jah, nüüd sai vesi valmis 80 graadina, nüüd võib, kuidas kellelgi võimalused on, kas panna termose sisse, kus ta jahtub natukene aeglasemalt, eks see temperatuur säilik on, või võib võtta ka üks kannukese, panna siia kannukese sisse ja valada siit peale. Mm-hmm. Nagu seal, nagu seal juttu enne, et süüres sellised kanne just kasutataksegi, et kõigil on need kannud siis. Ja. Ise nägite tänavalgi või? Oh jaa, seal nägin, igas kohvikus... Oli, kui Tanel lõpetab selle, et kuidas seda valmistatakse, siis me rääkida, mis on Argentiina ja Süüria joogistiili vahe. Mm. Nüüd me ootame siis seda vett, mis nüüd natukene... See on see 80 graadi. No 70 kuni 80, see sõltub inimese talluvuslävest. Et... Põhiline on see esimene info, et, et tuleb ikka julgelt panna seda purusime. Siis, kui me teega teeme üge väikese teelusika teie, siis siin on palju puru. Nüüd ma valasin selle vee peale, kuna all oli külm vesi ja nüüd tuli natuke kuuma peale, siis see esimene tõmmis on selline no, ettevalmistav. Ma joon selle ruttu ära ja järgmine tõmmis on juba see õige mate maitsega. Ah, see esimene on selline, et, et me veel päris matet ei saa, et las puhastub. Ja? Keegi on see vahepeal sisunit pannud, et see hea sisuni maitsega. Ja. Kuidas teie hommik siis algab? Et sellise sama rituaaliga, et kõigepealt natukene külma vett, siis sooja vett. No ega see keeruline ei ole, jah. Hmm? Enamikel inimestel on kraanid kodus olemas. Ja. Eega, hommikul teie hommikune kokku ja, tähendab, et kujutab endast matet. Ja. Mm-hmm. Selline, ja mitu tõmbis siis samamoodi, et jood kiiresti ära ühe ja siis paned teise peale või teed keinult ühe? Mina joon tavaliselt ikka 3-4 tükki hommikul alguses ära ja siis jätan seisma. Jah, no, sest ma joon ka tavaliselt suhteliselt väikesest topsist, et ma ei pane seda vett. Päris täis, et oleks hästi kange. Mina hajun harilikult ära ühe termosetäie. Termoses on liiter. Hommikul? Jah. Ja päeva jooksul veel? No jah, siis kui tekib, tunnen, et hakkan uniseks jääma või minigi muu. Harilikult on päeval hoopis kohvi. No. Et võib nii sest tegelikult mulle kohvi ka maitseb, kui on selline hea kohvi. Aga hommikul ma joon ühe liitri matet ära ja sellest täitsa piisab. Võtab muidugi natuke rohkem aega kui kohviga. Aga eks ma selle aja siis leian. Aga miks te seda matet siis ikkagi soovitate? Me oleme rääkinud, millised kasulikud omadused tal on, mida ta kaasa toob. Võtab ära 4 tunde, see on esimesena meeles. Puhastab mürkidest, ergutab, rahustab, mõlemad. On nii? Jah, põhimõtteliselt. No selles mõttes, et kui sa lased teda kauem tõmmata, siis ta rahustab ja ta kuidagi balanseerib jah selle ära, et sul on tõesti hea tunne. Ja kui Tanel ütles, et ta juba hommikul termose täie selle ära, siis eriti kasulik on see biojärgsel hommikul. Biojärgsel hommikul see kohvi juua ei saa, sest et tohutu kõrb tuleb sinu sisse. Võigi see ergutust ja tahad on ja. Aga siis ikka jood seda kohvi ja on ikka paha. Aga no vaata, mate on biojärgseks hommikuks üks parimaid jooke. Aga Tanel joob ikka teistel hommikutel ka, et kõik hommikud ei ole biojärgsed. No. Sellepärast tõenäoliselt küll. Ei, ma nii palju ei jaksa pidu pidada. Jõu, aga liiter läheb ikka. Ja ma, mul on harjumus, jah. Ma vahepeal olin siin tükk aega, olin külas Põhja-Rootsis, täitsa Põhja-Rootsis, kui see veel saab olla. Ja ma olin oma mattepaki kaasa võtnud ja igal hommikul ikkagi jõin ühe liitri ära. See kuidagi tõmbas hästi käima niimoodi. See kaasa võtmisega meil oli siin enne juttu Uruguay jalgpallimeeskonnast. Jah. Yeah. Et selle maailma jao inimesed ei saa ilma mateta kohe mitte kuidagi, et nende... Tuntud maailmameistrivõistlustel käimine jalgpalluritel. Lõuna-Aafrika vabariigi. Ja Tanel oskab sellest rääkida väga hästi. No, see oli seotud ka väga suurte koguste matedega. No nad võtsid igaks juks kaasa ühe 100-kilose koti matet. No et ikka jätkub. Aga Uruguay jalgpallimeeskonnaga juhtus see, et nad olid seal üle ennustuste edukad ja jõudsid välja lausa poolfinaali ja pronksi kohtumisse. Eks siis kokku olid nad Lõuna-Aafrika vabariigis mingi kuu aega. Ja hakkas otsa saama ja siis juba
muretseti, et mis nüüd siis saab, kas meil üldse jätkubki sellest. Et seal koha pealt ei oleks saanud seda. No nad ei olnud arvestanud, et nad nii kaugele jõuavad. Just, et jõuavad enne koju. Aga Leida ütles enne, et reisil teine kord ei olegi kaasas, et lihtsalt liiga raskeks läheb kaasa võtta või? No igale reisile ei saa võtta kaasa või noh, läheb väga keeruliseks see asjatamine, et pagas läheb suureks ja nii edasi, et saab ilma ka hakkama, jah, et ei ole. Sõltub kuhu minna, kui sa lähed näiteks... Soome. Oi, sinna peab juba Eestis ka oma kohvi kaasa võtma. No, et seal on ikka kaasas. Ja, sest soomlaste appu kohvi paljud ei suuda juua, et siis... Ma olen ikka läbi... No, on ikka kaasas. Ja. See on vähe lühike sõit ka, nagu Tartusse. Ja. Aga kui lähed kaugemale, siis natuke võib olla kaasas. No, ühest poole kilosest pakis. Miks meil siin neid pakke nii palju on? Et üsna raske minul, kui mitte veel mate tarbijal, et oleks valida. Kuigi alguses Leida sõitlesid, et algajal tasuks võib olla natukene pehmemat maitset juurde võtta, see on siis münt või ja, midagi sellist. Ja, no et kui ei ole harjunud selle mate maitsega. Olgu, harjub ära inimene, aga nüüd jälle 5, 6, 7, et kas siis peaks nagu kõik need asjad ära proovima ükshaaval või? No see on nagu kohviga, et kohvil on ka sorte tohutult palju, et tegelikult on üks ja sama taim, aga erinevus on sellest, millise mulla peal ta kasvab, millises, kui palju ta päikest saab, kuidas teda töödeldakse, kuidas teda kuivatatakse, kõik selle erinevuse järgi tuleb hästi palju erinevaid sorte. Et siin on nüüd erinevad tootjad. Kõik on Argentiina? Või ei? Jah, siin on sattunud vist küll kõik Argentiina omad. Siin on üks Brasiil. Pajarito on Paraguay oma. Jah, see on Paraguay. Paraguay, see on see, mida me nüüd asja nägime sellist tolmust. Jah, jah. Nuusutan natuke tolmu. Aga teaks... Siin on näiteks Kraus. See on... Perekond Krausid, nemad hakkasid tootma sellist matet, mis on kõikide sertifikaatidega, et seda võib, no see on siin ökosertifikaadid, siis ka juudid võivad seda juua, no see on aga kosher ja kõik need. Siis siin on Argentiina omad, mis on siis näiteks see sinine Amanda on algajale just hea, et seal on palju vähem tolmu. Amanda, just, et siin on palju vähem tolmu ja ta on ka lahjem, et ta ei ole nii intensiivse maitsega. Samas, tegelikult läheb rohkemaks ja siis? Jah, ja mate puru kulub rohkem. Ja siis näiteks see Bipore on meie esimene mate, mida me Süürias jõime. See on rohkem tolmusem ja selle tõttu ka kangem. Siis on Taragüi, mis on hästi populaarne mate ka Argentiinas ja temal on selline... kuidagi peen maitse või ma ei tea, kuidagi teistmoodi tundub, aga on ka suhteliselt tolmune. Siis on punane Amanda, mis on erinevalt sellest sinisest, siis päris kõvasti tolmune. Ja siis see räägitud Pajarito, mis on sinne lausa kahekilone. Pajarito, see on nüüd hästi tolmune mate ja selle tõttu see on näiteks itimeeste seas väga populaarne, sest et on ka selle tõttu hästi tugev, hästi tugev ja tugeva maitsega ja hästi kange. Aga... Peitimeest, sest on mitte korda jutte olnud, et neile sobib selline jooks. Neile sobib selline, jah. Arvuti kõrval. Ja siis on võimalik midagi ka matet osta pakkises. Jah, ma tõstin enne siia poole, et üks teepakkisi välja. See on tavaliselt teepakis ja näiteks seda on reisile hea kaasa võtta ja need, kes ei julge tööl matet juua, näiteks selline kardavad, et kolleegid ütlevad, et mis kannatoitu sa siin lurristad, et teiste arvamus hirmus tähtis on, et siis põhimõtteliselt saab seda kasutada. Eks need kolleegid kipuvad seda vist ütlema küll? Kipuvad küll, jah. No kui tõesti ikkagi isegi näete, siis tekeb ju küsimus, et mis asi sul seal on? Pudru? Kas sa sööd selle lusikaga seda või mis? Ja mis see lusikas seal sees on? Ma vahepeal käisin ühel päris kaua kestnud koolitusel ja võtsin hommikust õhtuni oli. Ma võtsin algul siis kaasavad termose mate ja selle. Kõik ikka vaatasid. Ma mõtlesin, et nende endi mugavuse huvides ma hakkasin kasutama siis järgmine kord seda. Et mitte ei paistas, jah? Et siis ei paista. Aga küsisid ka või? Ikka küsisid. Mis see on? Oli kuulnud ka? No ikka väike protsent oli. Väike protsent. Ja siin on üks tegelikult meie matemaailma jaoks uus mate. Mate Leo, see on Brasiiliast. Ja näiteks Brasiilia mate joomise kultuur on erinev Argentiina ja Paraguay ja Uruguay omast. Nemad matet röstivad. Ja siis see mate puru näeb välja ka selline pruun ja ilma tolmuta. Ja nende mate valmistamine käib hoopis teistmoodi. Seda sellest tehakse, keedetakse, pannakse juurde suhkurt ja sitrunit ja juuakse külmalt.
Külmalt. Ja, ja näeb välja täpselt samasugune nagu meie see ice tea. Ja seda rannas näiteks müüakse väga suurtes mõnus. Tünnides, saad osta siis klaasiga omale ja juua seda. Ja samamoodi võib-olla sitrunit sisse. Ja seal on jah, just alati on sitruseline, et sitruline suhkur ja siis see mate leost keedetud. Ja see siin on ka kotitee. Aga seda kotitee, et ma võin teha ka soojana ka või ja, võib teha ka, võib teha ka soojana. Ja see ka. Ja. Nii et sellise mate maitse ja võib-olla ka tema kasulikuse või selle, mis tundades siis teeb, selle saab kätte ka paketest. Ja, põhismõtteliselt küll, jah. Ja uskumus, et ta kiirendab ainevahetust. Ja. Ja. Kõik see käib kaasas, et kasulikud asjad, kasulikud need omadused tulevad ka paketest mulle kätte. Just. Kaua ma olen tõmmata? No ka 3-4 minuut. Nagu tavaline. Nagu tavalist teed. Ja siis veel jah, Uruguay ja Paraguay on veel selline täiesti ära jahvatatud mate ka, mida juuakse veel hoopis kolmandat moodi, et seda meil siin kaasas ei ole, et sellest praegu ei räägi. Aga siis on jah, siin see juba enne mainitud külm mate ka. Et... Millest siis, mille kohta sa ütlesid, et pärast trenni on ta hea spordijook, jah? Täiesti. Või selline energiajook. Jah, et ta lõdvestab lihaseid, noh, kõik teavad seda, et kui oot peale kõva trenni kohvi, siis ei tule tihti lugu lihase valu, sellepärast, et see kofeiin mõjub lõdvestavalt lihastele, et tegelikult mateiin on sama mõjuga ja siis kui sa selle kannutäie ära jood, siis saad oma kaotatud vee tagasi ja saad ka lihased lõdvestatud ja kõiki... Sidrunit ka sisse või? Ja sidrunit. Sidrunit sisse, ma just mõtlen, et ta on siis omapärase tume rohelise värvusega siis. Ja võid suhkurt ka panna. Aga ma räägis ära selle ka, mis on see Süüria ja Argentiina joomise stiili. Ja Süüriast, kui teil meeles on, siis see Süüria oli nüüd kõige... See, suurem importi. Ja, kus kõige rohkem seda tarbitakse millegi pärast. Ja see ma võin rääkida, mis pärast. No, no vanasti Süüriat ei olnud. Olid seal olid araabased ja siis olid osmanid. Osmanid olid hästi võimas riik moodustis ja siis nad vallutasid kõik need alad ära. Ja paljudele inimestele ei meeldinud osmanite impeeriumi all olla. Ja samal ajal käis Argentiina koloniseerimine. Ja siis sealt aladelt kogu Euroopast ja ka lähisidast läksid inimesed siis Argentiinat koloniseerima. Vahepeal siis osmanid suruti tagasi sinna ja hakkasid türklasteks. Ja need, kes Argentiinas edasid, nad läksid oma kodumaale tagasi, nüüd oli sellest saanud Süüria. Ja võtsid endaga kaasa siis mate joomise kombe. Ja kuna seal seda ei kasvanud, siis hakkasid tellima oma Argentiinasse jäänud sõpradelt ja tuttavatelt. Ja hakkas tööle juba import-eksport. Ja hakkati mõeldi eksporti-importi. Ja seetõttu nüüd ongi Süüria kõige suurem importöör, jah. Mm-hmm. Ja. Aga võib öelda, et nad on siis pea rahvusjoogiks selles endale kujundanud või? Kui me siin varem rääksime, siis ma sain aru, et seda juuakse seal kogu aeg igal pool. Jah, nii võib öelda küll, jah. Ja Argentiina ja Süüria vahe kiiresti on see, et Süürias on igal ühel oma tops ja oma kõrs ja jagatakse veekannu. Ja Argentiinas jällegi juuvad kõik ühest topsist ja ühest kõrrest. Ja siis mate valmistaja teeb selle mate valmis. Nagu Tanel ütles, et see esimene tõmmis ei ole just kõige parem, siis ongi siis traditsioon, et mate valmistaja joob siis selle esimese ära ja siis kallab uue vee ja annab järgmisele. Et see on nagu rahupiibu ring. Ja siis seal on omad traditsioonid, et kui ma annan selle valmistajale tagasi, ütlen aitäh, siis järgmine kord mind arvatakse ringist välja. Et sa oled oma toosi, oma joogid ära. Ma olen lõpetanud. Ja. Noh, ma ütlen, et ma olen lõpetanud sellega, et ma ütlen aitäh. Ja teine on see, et kui ma annan edasi, jättes siia vett sisse, siis see nagu valmistajad solvab, et see siis järelikult oli natuke paha või et ma ei suutnud seda kõik ära juua, et see tuleb alati juba lõpuni. Nii, et see valatakse sulle ja jood lõpuni järgmine. Siis on just, täpselt. Teil oli enne jutu. Ma võin rääkida, kuidas oli minu esimene matejoomiskogemus Süüras. Seal on teemajad, see oli Vahemere ääres asub siuk linn, mis kõlab nagu Tartu, aga S on lõpus. Tartus. Läksin sinna teemaja. Ja palusin endale, kuna ma olin päev otsa olin ringi trampinud, siis ma olin natukene väsinud. Ja tellisin endale ühe veepiibu ja siis mate ka. Läks natukene aega ja sealne teemajas mate joom nägi siis välja niimoodi. Kõigepealt toodi mulle see vesipiip ja siis tuli see vanamees tuli. Tal oli käes siukene kannukene, natukene mõlkis, pani selle mulle veega põmm laua peale. Järgmisena pani mulle pisikese sellise põmm ja ole lahke ja läks minema.
Ja nii ma siis istusingi. Selle esimese matega. Jah, pain oma vee juurde ja kombed on erinevad. Jah, katkestasin siin. Ei, mina lõpetasin. See oli väga, ma, et me ei ole sellest rääkinud, kust kohalt neid erinevaid variante siis saab. Kui te ise müüte, ise maale toote, siis on aru saadav, et te neid ka müüte. Ja põhjus, mis enne ka sai mainitud, oli just see, miks te sellega tegelema hakkasite, et siin koha peal turul ostes oli see üsna kallis. Just. Et meie Eesti keskmine hinnatase on üsna kõrge, teie kui paadunud, andunud matejoojad võib nii öelda, et oli lihtsalt vaja olukorda parandada, et saaks iga päev juua siis. Ja just, et alguses me tellisime sõpradega koos suurtes kogustes seda, aga siis see arvepidamine läks päris keeruliseks ja see sõpruskond kasvas tohutult suureks ja siis me tegime firma Matemaailm EU. Ja tegelikult on meil olemas veebipood www.matemaailm.ee, ka EU toimib ja siis ka Tallinna kaubamajas näiteks müüakse meie matesid siis Müürivahe kohvipoes, siis juba enne mainitud Sooneburgi kohvikus Orissaares, Rakveres Pikal tänaval kirikus. Sest kirikuõpetaja ise joob matet ja siis seal on kiriku juures on kohvik ja siis sealt saab osta. Ja siis kui on lahti suvel Pärnumaante 4 parakapood, siis parakapood on meie kõige suurem edasimüüja. Neil on alati täis valik olemas ja väga usinas kõikidest asjadest ja siis nemad müüvad kõige rohkem. Aga nemad on lahti ainult tavaliselt 1. juunist kuni suvisel ajal. Et proovida tasub. Tasub. Võib-olla tasuks kõbelt käia, aga kui ma lähen nüüd kohvikusse proovima, siis ma võin saada natuke valet. Ja. No tavaliselt. Kui ma ei räägi Orissaarest. Ja kui Orissaarest ei räägi, siis tavaliselt jah, antakse nagu tavalist teed ja siis ta ongi nagu tavaline tee, ainult et ta ei konkureeri tavalise tee maitsetega see maitse. Et peaks ikkagi ise tegema, ise järele proovima ja. Just nendest päris õigetest matemakkidest võetuna ja matemaailm.ee. Just. Mm. Ütlesi juurde siis ka see kõrrek, sõelakene või? Jah, see sõelakene. Kohe ei ole mõtet topsi osta, et võib ka täiesti tavalisest tassist proovida kõigepealt, aga ütleme nii, et hästi juua siis selline sõelaga kõrs on kindlasti kasulik. Ja nagu teie näide näitab, võite juurde saada ka, kas nüüd juurde saada sõpru, aga sõpruskonda laiendada, tuua oma klubisse, et ja. Igal juhul tasud proovida. Võib-olla veel, jah, Tanel, tahtsid me kõelda? Ei, mul... Et võib-olla veel... Ütleme lõpetuseks ära, et mis et siis sellised üleskutsed on või miks? Me oleme sellest täna nüüd pikalt rääkinud, aga lühidalt, et miks tasub proovida seda matet? Vaadake, mul sattuski kätte see pakk, mis oli ilmselt kõige rohkem müügis meil. Jaa, see on kui selles ongi. Jaa, seda on kaupanduses lausa näha. Et miks mul oleks siis põhjust see ära proovida, kui ma ei ole kunagi proovinud? Miks mitte? Ikka tasub häid asju proovida, ütleksin mina. Ütlen, et mõned head asjad veel toob välja. Hea enese tunde saad. Ja ta ergutab, äratab üles. Ja ta, näiteks, mina tulen ennast väga hästi praegu. Ja ma võin maha lugeda kõik need asjad, mis siin seina peal on, need vastavad täpselt tõele. Kõige vist olulis ongi, et ta ilusti äratab mu üles. See on see kõige parem, annab energiat. Natuke ka tervendab. Siin on vähemalt töödud mitmel poole, et aitab kaasa. Ja kolesterooli pidi vähendama. Ja ma usun, et vähendab. Usud, jah. Teil on sellega kõik korras. Meil on kolesterooliga kõik korras. Vererõhk on tundub ka olevat korras. Just käisin tervisekontrollis, tööandja saatis. Näed, vaatame tule. Kiita. Ja meie ilus laud siin matedega. Ilmselt ootavad need samad pakid proovimist. On nii? Jah. No need me joome kõik ära või meie kliendid. Ja praegu... Ja sõbrad. Ja praegu on meil veebipoes ka väga soodsad pakkumised Amanda matele.